was as good as dead when I came across running through the motions of his tedious job. He may as well have been. I hadn't seen a sign of life in gens. It was a rare treat to see some new creature waddle its way through space, but they never lasted long. He worked maintenance, traveling to the fringes of known space, patching up communications relays. They used to send drones out, but sending these poor bastards proved to be much easier on the wallet. Now there's a fine line between brave and stupid, and this guy wasn't anywhere near it. Out in deep space in a tin can with the thick musk of recycled air, he was a worker bee who didn't see the big picture. He sat perched on that comm relay for spans. Couldn't quite come to grips with what had just happened. He didn't have a hope in hell without his ship. He scavenged himself an improvised set of equipment. At the time, I wondered where exactly he thought he was going to go. Now, I've never bet on anything, but if there was anyone around, my first would have been that... О, да, детка. Ай, глаз чешется, сука. No, I've never bet on anything, but if there was anyone around, my first would have been that he'd be dead before he made it 100 tracks. Давай, поехали, блядь. Удерживайте. Да удерживаю давно, блядь, олень-то. Кем я вообще играю? Блядь, сперматозоид, что ли, блядь? Яйцеклетку ищет. Что это вообще? Выходит, блядь, последнее время какая-то срань непонятно. Лети в кольца планет, чё? Нажать А. Такой, блядь, А внизу. Warp nodes let him cover large distances. Ох, заебца. Ускорение, блин. Пусти кнопку, чтобы уйти с орбиты. Warp nodes let him cover large distances. They were designed for ships, but surprisingly, they didn't tear him apart. Приключения маленького сперматозоида. Ух ты, что это было? А я думал, суперматч. Левая
Нажмите Т, чтобы открыть меню обновления. Давай, давай. Нажимаю, нет. Полезные возможности. Хуя лысого, защита, хуя лысого. Мега ускорение. Левел 2. Пиу-пиу-пиу-пиу-пиу-пиу. Все, завязывай нахуй. Топливо ракета-носителя. Ты чё, блядь? Сейчас вроде все. That pulse severed my connection to the array. That's our network. It crippled my long-range sensors, fractured my neural net, and gave me a nasty scar across my lens. Everything's gotta die. But this poor guy with nothing to live for, he wasn't going easy. I guess he figured he hadn't had a chance to live yet. Maybe we were more alike than I thought. I told myself it was only a matter of time before he'd be dead and I'd be on my way. If only it were that simple. Surprisingly, he was keeping a decent pace. I kept my distance, listening to his mumbling. Damn, I'm starving. I'd give my left nut for the crust off a burnt fry pan. Что вообще ни о чем игра. Летишь, летишь, хуету какую-то, блядь, собираешь. Чё, в чем смысл-то, блядь? Что? Что? Что это было, блядь? Я не понял вообще. Что, блядь, происходит? Заебал этот стол, блядь. Сваливается.
not going to call it pity, but watching him limp across the system, something in me wanted him to make it. I ran a diagnostic on myself. Тебя, сука, некому, блядь. Knowing he was done for made him take all the risks he'd skipped his whole life. I dare say he was almost enjoying himself. Now, navigating through the movements of the asteroid belt seemed a trivial task, but he struggled with the math. I decided to examine his brain post-mortem. I added a reminder to my calendar.
Самое, блядь, смешное, что это говно затягивает. Параша полная, а выключить не могу. Сука. Наркоманская игра. Симулятор спермохлеба, блядь. Тихо, в жопу мне не надо бежать. Булыжник летит как будто. Щекотки-то боюсь. Тихо. Полетели. Блять. If you ask me now, I couldn't tell you what possessed me to save him. Кресло новое. I can only say that in that brief sim, I wanted him to live. Были какие-нибудь боссы, господи, бублики летают. Кончики, точнее. О, ёпты. Точно наркомания, блядь, полная, блядь. Сон Астрорейнджера, блядь. С тюбиком жрать заебался. Жратвасница. Что это, блядь, НЛО? Че, гейм-овер? Че это было? Unintentional as it was, I had walked right up and introduced myself. He thanked me for saving his life. To this gen, I couldn't tell you why I did it. Чё ему надо от меня? Чё это за хуйня летает? Шла вон, дура, блядь. He told me his name was Harrison. Да мне He's похуй, hungry. какого имя. And he wants to go home. Голоден и хочет попасть домой. А, это типа карифундель наш теперь, да? Где мое ускорение, блядь, мрази нахуй? Долго я буду с этой пидорской скоростью лететь? The closest thing I had to a name was a dynamic address. Cut off as I was, you could call me Null. Кар, блядь, сука. Barbecue is life, he told me. There isn't a thing in this galaxy that doesn't taste better with grill marks on it. Да плевать, Ribs, дайте мне экшена, дайте мне coleslaw, скорость, some of mom's нахуй, rhubarb блядь, я crisp тут and a scoop of тащусь, как vanilla. проститутка, нахуй. I'd never eaten before. Harrison told me, that's a damn shame. Картошечка в хрустящем хлебе. Жрать хотят, короче. Грибы, блядь.
4 systems away from my home planet. Nearly 2 to the next communications relay, he said. That's the only way anyone's gonna know I'm still out here. I have to make it. Have to make it. Что бы это значило, я не знаю. Да и бог. Полетели дальше. Ох, конец уровня. Хардкор, блядь, только что был. Педра, блядь, летучая. Я летучая мышь, я упала в камыш. Ура, скорость вернулась. Полетели. Ох ты, Valen beats space debris. Rock beats Valen. Чё там? Storing gas? Бочка, блядь. Какая бочка? Чё за нахуй вообще? Пусть будет вот так, я не знаю. Сильно ли это улучшит что-то, по-моему? Ай-яй, нихуя, блядь. Стал как хуйня какая-то поворотливая, блядь. Лучше бы я не менял ничего. We passed an abandoned mining colony. It was nothing but automated junk the miners couldn't be bothered to scrap. The machines were old, run down. He was right at home. Убери эту табличку, не видно нихуя, блядь, пиздишь там, козел. Блять, я не видел нихуя, там какая-то залупа все загородила. There never seemed to be a shortage of scrap obtainium. It was inedible, believe me, he tried. But I was able to craft it into useful upgrades. Фух, и синтуки рулят. Так, поехали дальше. Точнее, полетели.
чем-то о своем начал думать, блядь. Где-то далеко мысли гонять, а руки и мозг автопилотом, блядь, играют в эту игру. А я сейчас что-то там обдумывал свое, блядь, как очнулся, нахуй, такой раз. Я там где-то лечу, блядь, гипнотическое действие в этой игре, ёбать твою мать. Гипнотическое действие в этой игре. Можно играть и не думать о чем-то своем. Не напрягает абсолютно. Просто релаксирует игра. Growing bolder, tearing past rocks at breakneck speeds. All that's missing is the wind in my hair, he remarked.
начинается. Прыжок в гиперпространство. Vega, a sight to behold. Зрелище. Harrison said if he ever made it back, no one would believe such a lush forest could exist out here. It made him feel at home, like camping with the old man. Space debris. Rock needs Valen. Storing data. Like the girls of his youth, Pulsar's rejected his advances, sending him hurtling back into space. Alone. Чё, мой вердикт, блядь, 10 из 10 игруха. Буду играть. Вот такое время, когда никого нет. Коротать время, блядь, игра вообще шедевральная, конечно. Класс. Зашла, блядь, просто на ура.